¿Cómo le hace el gato? El perro. El caballo. El lobo. El pavo. El gallo. Eso. ¿Qué más? ¿Cómo le hace tu mamá? ¿Cuántos años vas a cumplir? ¿Cómo le hace el come galletas? ¿Cómo le hace el come galletas? ¿Cómo le hace el Pikachu? Eso. ¿Cómo le hace? Ahora sentadillas. ¿Cómo le hace tu mamá? Ya lo Haz sentadillas. 1, 2, hasta abajo. 3, 4, 5. Otra vez. 1. Espérate. Haz sentadillas. Espérate. 1, 2. Eso.